Þá það næsta mál, það liður 8, tónatröð 24, breyting og deiliskipulagi og það bæjarfulltrúi Sunna Hlín Jóhannsdóttir sem þetta mál. Forseti, ágæti bæjarfulltrúar, ég ætla aðeins að fara yfir það af hverju ég óskaði eftir umræðu þetta mál. En nú eru liðnir sirka 20 mánuðir síðan ég stóð í pontu hérna og samþykkti eftir mikla yfirlegu, því þetta var bara alls ekki auðveld ákvörðun, að samþykkja auglýstar breytingar á aðalskipulagi og deiliskipulagi á lóðum við Tónatröð. Ég samþykkti það af tvennum ástæðum. Ég vildi hefja samtal við íbúa á svæðinu sem höfðu hingað til ekki haft tækifæri til að koma sínum sjónarmiðum á framfæri eða fengi svör við sínum athugasemdum og sömuleiðis fannst mér sanngjarnt að halda áfram að þróa svæðið áfram með verktakanum sem hefði kostað miklu til. Við tókum við erfiðu máli að fyrri bæjarstjórn og mér fannst bara erfitt að snúa við í miðri á þarna og var því tilbúin að sjá hvað geti komið út úr þessu ferli. Nú rúmlega 3 árum eftir að þetta óheppilega mál hófst hefur lítið áunnist og auglýsingu breytt skipulag aldrei verið kynnt. Það er algjörlega óásættanlegt að bjóða verktakanum og íbúum á svæðinu upp á þessa óvissu lengur. Ég legg því fram eftirfarandi tillögu, bæjarstjórn dregur tilbaka ákvörðun sína frá 7. febrúar 2023 þar sem samþykkt var að kynna drög að deiliskipulagi samkvæmt 4. málsgrein 40. greinar skipulagslaga númer 123 2010 og samsvarandi drög að breytingu aðalskipulags við Spítalaveg. Takk fyrir. Þökkum bæjarfulltrúa Sunnu Hlín Jóhannsdóttur fyrir en við þurfum að hleypa bæjarfulltrúa Jón Hjaltasyni við að borðið hann til þess að vera á vanhæfinu sem máli, hann ætlar að útskýra af hverju. Forseti bæjarfulltrúar, já, ég afsakið hugstið, ég ætlaði að vera sneggri en þetta að jafnan þegar Tónatröðin hefur rædd í skipulagsráði þá hef ég gengið þar af fundi, það alltaf verið samþykkt þar sem við erum svelar, ég og eigandi þess byggis og lóðarhafi sem hér ræðir, þannig að ég ber upp þessa ósk mína enn og aftur að verða samþykktur vanhæfur. Takk. Þakkum bæjarfulltrúa Jóni Hjaltasyni fyrir og með vísan til 7. málsgreinar 20. greinar sveitundalaga 138/2011 og var meint vanhæfi lagt upp til atkvæða fyrir bæjarstjórn þau sem samþykkja samþykkt með 10 atkvæðum. Þá orðið laust. Það bæjarfulltrúi Andri Teitsson tekur til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, ég tek undir með bæjarfulltrúa Sunnu Hlín að þetta erfitt mál sem að teygir sig aftur á síðasta kjörtímabil sem að hún vekur hérna máls á og svona rétt til að gera grein fyrir stöðunni að þá hafði meiri hlutinn síðasta vetur eða vor verið í viðræðum við verktakan SS Byggi og rætt framhald málsins og á hvaða forsendum væri hægt að halda því áfram og það hafði meðal annars verið rætt eðlilega byggingarmagn og fyrirkomulag og hvernig skildi fara með hús í eigu Akureyrarbæjar sem að þarna á reitnum. Sömuleiðis þarna hús í eigu einstaklinga sem að hugmyndi var að flytja út fyrir reitinn og endurbyggja þar. Hver skildi bera þann kostnað og loks var rætt byggingarréttargjald sem að ýmsum þótti eðlilegt og að innheimta á þessum reit til samræmis við þróun síðustu missera þó að það hafi ekki verið komið í umræðuna þegar að þessi verktaki kom upphaflega að umræðu þessa lóð. Nú
þessar viðræður hafa ekki leitt til niðurstöðu og mitt persónulega mat að þær séu ekki nálægt í sem stendur, hvorki í tíman í efni að leiða til niðurstöðu. Þannig að ég tek alveg undir með bæjarfulltrúa Sunnuhlíðar að það er tímabært að taka af skarið með þetta mál. En meirihlutinn hefur eilítið aðra hugmyndum hvernig svona tæknilega verði að því staðið að fá botn í málið og meirihlutinn er með svohljóðandi tillögu í ljósi þess hversu langur tími er liðinn frá ákvörðun meirihluta bæjarstjórnar að vinna að breytingu á deiliskipulagi við Tónatröð án árangurs felur bæjarstjórn bæjarráði að fara yfir fjárhagsliðin á verkefninu og taka ákvörðun framhaldið. Takk fyrir. Þakkum bæjarfulltrúa Andra Teitssyni fyrir. Orðið er laust. Bæjarfulltrúa Hilda Einar Gísladóttir tekur til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, þetta er svona langt og leiðilegt mál sem ég tek bara undir með bæjarfulltrúa Sunnu, væri gott að setja bara punktinn við, en væri gjarnan til ég óska eftir frekari rökstuðningi á því hvers vegna að ætti að vísa því til bæjarráðs, hvaða fjárhagslegu forsendur væri verið að fjalla í bæjarráði, sem að ég minnist þess ekki að hafi tengst ákvörðun bæjarstjórnar á síðasta kjörtímabili, nýja það hefur komið formlega eitthvað sem að gefur tilefni til þess að bæjarráð fari með einhverjum hætti yfir það. Það veri áhugavert að fá fram hvaða fjárhagslegu málefni ætti að ræða í bæjarráði sem að gefur ástæðu til þess að vísa því þangað. Ég sé ekki ástæðuna. Við þökkum bæjarfulltrúa Hildu Einar Gísladóttir fyrir og ætla að biðja Sunnuhlíð Jónsdóttur taka við stjórnarfundinum. Bæjarfulltrúi Heimir Örn tekur til máls. Forseti, aðrir bæjarfulltrúar, mér finnst svona eins og bæjarfulltrúa Andri Teitsson hafi skýrt þetta nokkurn veginn út að það voru viðræður milli SS og bæjarins kostnaði við færslu á húsum og byggingareftirgjaldi og fleiri kostnaði sem að var þar á milli. Við síðan óskuðum eftir öðrum fundi í júní og þeir var ekki svarað fyrir á föstudaginn. Þá var vitað að máli kemur í bæjarstjórn. Þannig að okkur fannst alveg tilvalið að koma bara með öll skjöl og öll tilboð og allt inn í bæjarráð og kalla SS Byggi bara til okkur á fund og hvort þetta sé endarlega búið eitthvað. Og mér finnst það svona faglegustu vinnubröðin í þessu að gefa allavega eitt séns í lokin að koma með svör við hvernig við ákveðum að gera þetta lokum út í að við óskum eftir öðru fundi sem var ekkert viðbröð við en sem komið viðbröð þegar máli kom á dagskrá á bæjarstjórnina. Þannig að við bara hrósa bæjarfulltrúa Sunnuhlíðar að koma með þetta á dagskrá og vonandi getum við bara funda og klára þetta mál hvort það sé endarlega á eða af eins og maður segir í íslensku. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Heimir Örn hefur lokið máli sínu og færi ég forseta bæjarstjórnar aftur stjórnina. Takk fyrir bæjarfulltrúa Sunna og það er bæjarfulltrúa Sunnuhlíðar sem tekur til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, mér langar bara aðeins að lýsa vonbrigðum mínum með þessa tillögu að afgreiðslu meirihlutans. Ég er bara ofboðslega þreytt á sig alltaf vera að drepa málum og dreif. Að það sé vera að vísa eitthvað annað og bara brennt barn forðast eldinn og ég bara er hrædd það að þetta fari í eitthvað samtali í bæjarráð ef þetta fer á dagskrá þar og síðan verði ekkert unni með það áfram. Þannig að ég skil bara alls ekki þessa röksemdafærslu að degi heima í bæjarráði. Þetta fór ekki gegnum bæjarráð á sínu tíma, heldur beint í bæjarstjórn og við erum að taka réttin af bæjarfulltrúum hér að hafa eitthvað að segja þetta mál. En það er bæjarstjórnin sem tekur ákvörðun þetta og það sem að við samþyktum líka í 7. febrúar á sínu tíma, það var að fara í auglýsingu á skipulagi og það hefur verið mikið gagnrýnt
að athugasemdum íbúa hafði ekki verið svarað eftir þau sendu inn eftir lýsingu á skipulagsbreytingu. Og mér fannst bara mjög mikilvægt að það samtal myndi hefjast. Þannig að ég var bara ekki sammála þeirri leið að halda svo bara áfram samtalum við verktakann án þess að ræða við íbúa. Nákvæmlega það sem var búið að gagnrýna. Við ákveðum hér að fara að auglýsa þetta. Við vorum ekkert að ákveða að fara að setja byggingaréttargjöld afturvirkt á. Eða færsla á húsi sem að mig minni reyndar að síðasta uppkast hafi verið að byggja í kringum það. Þannig að ég skil bara alls ekki af hverju það á að fara að færa þetta mál eitthvað inn í bæjarráð. Ég veit ekki hvort að fólk svona feimið við að tjá sig þetta mál hér eða hvað, ég bara skil þetta ekki. En og varandi byggingaréttargjald, mér finnst sjálfri ósanngjarnt að leggja það afturvirkt á. Verktaki fór í hönnun á húsnæði á þeim forsendum að voru ekki byggingaréttargjöld. Þau voru ekki komin 2021 og mér finnst þetta bara ósanngjarnt að gera þetta svona. Takk fyrir. Það kom bæjarfulltrúi Sunnu Hlín fyrir, til máls tekur bæjarfulltrúi Hilda Jana Gísladóttir. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, hér er verið að ræða að það séu fjárhagslegar forsendur í þessu tónatraða máli ýmislegt sem að ég giska á að hafi farið fram á okkur öðrum fundum heldur en að ég hef setið á og er aðeins að velta því fyrir mér, tók bæjarráð á þessu kjörtímabili einhverja ákvörðun einhver fjárhagsleg málefni eða einhver nefnd eða var þetta aðeins óformlegir fundir meirihluta bæjarstjórnar að spjalla við verktaka, því ef svo er þá er algjör óþarfa að vísa því til bæjarráðs enda hvorki samþykki né neitt formlegt sem að liggur á baki því og aðeins óformlegt spjall meirihluta bæjarstjórnar sem hefur ekkert stjórnsýslulegt gildi. Forseti bæjarfulltrúar, tillagan með þessari bókun sem kemur frá meirihlutanum er að sjálfsögðu að fara með þetta inn í bæjarráð til umfjöllunar allar hugmyndir með framhaldið og síðan að sjálfsögðu verður þetta vísa aftur til bæjarstjórnar. Þannig að ég skil ekki alveg punktinn með því út af því að mér finnst einfaldlega þessu máli ekki vera lokið. Við þurfum einhvern veginn að klára umræðuna bara við sjálf, bæði bæjarráð, síðan bæjarstjórn, verktakarnir og þessu máli er einhvern veginn ekki lokið og bæjarfulltrúi Sunna nefndi ef þetta fer inn í bæjarráð, ég skildi ekki alveg það komið, þetta sjálfsögðu fer þetta inn í bæjarráð ef að tillagan sé sú og síðan mun þetta að fara áfram inn í bæjarstjórn og vonandi, og ég skal vera hjartalega sammála bæjarfulltrúi Sunnu að þetta mál verður einhvern veginn að taka enda og vonandi svo sannarlega á þessu kjörtímabili. Takk. Þú voru að bíða. Bæjarfulltrúi Heimir Örnheiður loki máli sínu og færi að forseta bæjarstjórnar aftur stjórnina. Til máls tekur bæjarfulltrúi Hilda Jana Gísladóttir. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, ég ætla bara að ítreka spurningu mína til bæjarfulltrúa Heimis, formanns bæjarráðs, hvort að málið eða einhver gögn tengt þessu máli hafi einhvern tímann á þessu kjörtímabili verið rædd í bæjarráði. Bæjarfulltrúi Heimir Örn tekur til máls. Forseti, bæjarfulltrúar, viðræður við verktaka voru bara ekki komna það langt að þurfti að kynna fyrir í bæjarráðið, þannig að ætla að vona að það verður næstu skref og nú mun bara koma allt upp á borði og eins og ég segi það áðan ítreka, vonandi bara tekur þetta mál enda. Bæjarfulltrúi Heimir Örn hefur lokið máli sínu og færi að forseta bæjarstjórnar aftur stjórnina. Orðið laust. Til máls tekur bæjarfulltrúi Sunna Hlín. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, þetta hefur sem sagt ekki verið komið það langt að þetta leggja það fyrir bæjarráð. Nú er ég bara hægt að skilja stjórnsýslu á þessu kjörtímabili. Þarf ekki að fela einhverjum að hefja viðræður eða hvað? Takk fyrir.
bæjarfulltrúa Heimir Örn tekur til máls. Forseti, það eru bæjarfulltrúar, þetta var í verkarhing skipulagsfulltrúa Péturs Inga sem að held ég bara í starfslýsingunni í honum að ræða við verktaka, þannig að ég held að hann hafi bara einfallega verið að vinna vinnunni sína og þetta fór ekki lengur en þetta. Takk fyrir. Bæjarfulltrúa Heimir Örn er lokið sínu máli og færi í að forseta bæjarstjórnar aftur stjórnina. Orðið laust, síðan held ég því miður að við sem bæði komum 4 skipti, þannig að við þurfum að vera óluleg. Ég kom það fjárfinn. Ég 1 skipti eftir. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, varðandi að skipulagsstjóra hafi þetta sé hans verkahring að gera þetta. Ég árétta að við samþykktum í 7. febrúar að fara í auglýsingu á breyttu skipulagi. Það var ekki það sem var rætt við verktakan eftir. Þess vegna skil ég ekki enn hvernig þetta mál hefur farið í gegnum kerfið og vissulega satt ég fund sjálf með meirihlutanum til að ræða þessi mál, það sem var ákveðið að fara í þessar samningaviðræður við SSByggjir áður en að fari var í að auglýsa út að samtali íbúa myndi fara og ég sagði mig bara frá málinu og sagðist ekki vilja taka þátt í því og nú hef ég bara lokið máli mínu. Takk. Jú. Skipta. Hvað segir hluti? Já. Það ekki með vonið sem ruglis. Við þökkum bæjarfulltrúa Sunnu Hlín fyrir. Til máls tekur bæjarfulltrúa Hilda Einar Gísladóttir. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, mín upplifun á þessu kjörtímabili er að það sé alveg ofboðslega mikið unnið á óformlegum fundum meirhlutans, minnihlutinn lítið sem ekkert upplýstur það sem er að gerast. Það sé í of mörgum tilfellum þar sem að starfsfólk fylgi ákvörðunum frá meirhlutafundum sem að, eða fulltrúum og meirhluta sem hafa ekki stjórnsýslulegt umboð til þess, að það hafi farið fundir fram sem að kemur hérna fram í máli bæjarfulltrúa Sunnu þessi fjárhagslegu málefni, mögulega samningaviðræður við verktaka og svo framvegis án þess að það komi nokkuð tíman fyrir nokkuð fund og sé komið jafnvel með einhverja ára forsögu eru að mínu viti ekki góð vinnubrögð. Ég hef skilning á því að það þurfa að ræða og undirbúa mál en það hlýtur að vera eðlilegt að upplýsa þær ákvarðanir sem á að taka, formfesta þær með eðlilegum hætti og upplýsa minnihluta. Það er því miður þannig á þessu kjörtímabili að ítrekkað heyri út í bæ að Akureyrarbær sé að tala við hinn og þennan eða lofa þessu þið hinnu eða ætli sér þetta þið hitt sem að lítur jafnvel aldrei dagsins ljós í neinni nefnd. Mér finnst þetta ekki góð vinnubrögð og ég hvet meirihlutann til að gera betur. Við þökkum bæjarfulltrúa Hildu Einar Gísladóttir fyrir. Orðið laust. Ekki fleiri sem kveðs ljós. Þá les ég upp 2 tillögur. Svo fyrri Sunna Hlín Jónasdóttir Bélagstað leggur eftirfarandi tillögu að bæjarstjórn dregur tilbaka ákvörðun sína frá 7. febrúar 2023 þar sem samþykkt var að kynna drög að deiliskipulagi samkvæmt 4. málsgrein 40. greinar skipulagslaga nr. 123 árið 2010 og samsvarandi drög að breytingu aðalskipulags við Spítalaveg. Það sem samþykkja. Þeir sem eru á móti. Það eru 6. Les upp tillögu meirihlutans í ljósi þess hversu langur tími liðinn frá ákvörðun meirihluta bæjarstjórnar að vinna að breytingu deiliskipulagi við Tónatröð án árangurs felur bæjarstjórn bæjarráði að fara yfir fjárhagslega verkefni og taka ákvörðun framhaldið. Þau sem er samþykkja. Það eru 6. Þau sem sitja hjá er þá 1. Gjörðu svo vel, Jón. Velkomin aftur á fund.